3 longueurs de la bouée. Ok, j'envoie. Ah bah bien. Check. Emotional extremes, the panic of the everyday. I don't want your minimum wage. Yes, I need these eyes alone to foster my self-righteous way. Cette pour l'eau fait un peu vers le bateau. Je vois la mine. Attention. Oui. Oui. On va s'arrêter. Super. Salut Marin, ça va? Alors cette régate? Bah écoute, on a gagné. Ah génial, incroyable. Le bateau d'argent fer. Virer au Geniş, ça vous tente? Oh génial. Ah mais c'est parfait ça. Et les gars, vous êtes chaud pour aller voir s'il y a de la place au mouillage en windpoil? Il y a un peu de vent là, c'est élevé. Ouais.